Tabuk social media wo viral langi tongo Chin Tripurani te kaisa berathai mangpili omo wngkha Surjomukhi khumni bagan. Tabuk Surjomukhi ni khum bagani o mangpili social media wo jeheno viral wngjak. Viral wngjak borok brung brung thangui a Surjomukhi bagani thangui mangpili rwmani social media wo. Norok tojotono saimana koyekdin swkang hwnka kai mini pehelgam hinui kaisa naijaknai jaga viral wngmani tabuk hwnkhe o Surjomukhi khum bagani viral mangpili kasui faikya saimanko o mangpili kasui faikya chorilam ni hinui. Tei o Surjomukhi bagano baksa borok rok tabuk fulgram hinui bo sinijago tei saimanka a Surjomukhi bagano jodi no thangui berui naina hwnkhe ticket 10 taka nangna hinui mangpili nugui mankha na norok video ni screen o je busuk borok burung burung tabuk o naikani jagao thangui borok rok thangui berui laimani mangpili hingka khe norokni bisingo sapa sapa thangkha o viral naijaknai khum bagano jodi no thangui berui khaikhe norok kisa comment khe sadi tei thangya khu hwnkhe norok bo thangui nai mano o chorilam ni Surjomukhi phuler bagani fulgram o. Hingka khe ani video ni chajakkhai like subscribe share khaidi tebo kotal kotal video rok manani bagui.